Чӑваш Ен наци телевиденине паян ҫине-ҫинех куракансем шӑнкӑравларӗҫ. Керменкке ҫывӑхӗнчи ҫул хӗресленнӗ вырӑнта КАМАЗ автомашина авиаци краҫҫынне турттаракан цистерна ҫине кӗрсе кайнӑ. 9 сехет 40 минутра авари пулнӑ. Унта КАМАЗ водителӗ ҫул-йӗр хӑрушлӑхне пӑсса кӗрсе кайнӑ цистерна ҫинче. Цистернӑра авиационный керосин пулнӑ. Кӗрсе кайнӑ пирки цистерна айккӑн кайса ӳкнӗ. Унта икҫӗре яхӑн керосин юхса тухнӑ. Хальхи вӑхӑт иртсен хӑрушлӑхсем ҫук. Ятарлӑ службӑсем вырӑнта ӗҫлеҫҫӗ. Машинсем чипер ҫӳреҫҫӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, КАМАЗ водителӗ айӑплӑ пулма пултарать. 50 ҫулти арҫын семафор паллине пӑхӑнман. Вӑл хӗрлӗ ҫутӑ ҫуннине курмасса та пултарнӑ. Халӗ ӑна Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑна леҫнӗ. Никам та суранланман. Авари сиксе тухнӑ вырӑна ятарлӑ хӑюсемпе хупӑрласа илнӗ. КАМАЗ водителӗн айӑпне ҫирӗплетсен ӑна административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Вӑл 3 уйӑхран пуҫласа 6 уйӑхчен водитель прависӗр тӑрса юлма пултарать. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫак самантра Керменкке ҫывӑхӗнчи ҫула тасатнӑ. Транспорт хӑйӗн йӗркипе ҫӳрет, хӑрушлӑх ҫук.